Evet arkadaşlar, ikinci durağımız Çanakkale'de. Çanakkale Şehitler Abidesi'ndeyiz. Evet, çok şehitleri var. O kadar çok şehidimiz var ki arkadaşlar maalesef. Evet, burada yazıyor mesela. Allah rahmet eylesin. Hasanoğlu Kamil 26. alay bir ermiş. Tekirdağlıymış. 1877-1916 arası yaşamış. 1916'da şehit olmuş. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bir sürü şehidimiz var. Çok zordu arkadaşlar. Kim bilir anneleri babaları evet nasıl çekti. Ama arkadaşlar şöyle bir şey diyoruz. Onlar vatanımız için öldüler. Şehitler ölmez, vatan bölünmez.